Matamgi Manipuri wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokjeri ngasi sumhau sangam chakri saw kuntra taruk suba tangkak amok buduna lakjeri mayam punna taminarasi masakara sagat padugi wakhal tadana tumbaduda tondon banaga hairakpa wadu tabada janudi lawai samdo chap hekti unkivani wakhal tadana tomduna leiri bidugi manakduda sandal ho kai ho polap hekta ka khatuna laibakduda tap hek paire aima sidi mai hauridana isim thoma phati je phani se khara jawba mapuro hoi hathu ga chenki mopadu magi machi gi ni hairade man tawba ngamloidaba kari shuleite chap mane lalai binaso mopa gi ni hairabade tawba ngamuidaba kemta leite haibe yai phadi achobadu lauraga sunita da pirakli seje isim sukharwani hoi Tonon mana jet kringai januna seleba singdo khajik lauthok biba haurakli masadu saman baga kaiga seleba phirol dugana amuke hena omduna wakhal tararoi khanbadai khajik komna lauthok bire tonon baso isingdo mukpu duna laglaga ainom jakarora chichano yani mi thabok jet padu yeluran aina dum tawgese kem tawri wangang na januna isingdo da phadi duna luplaga lalai bigi masaduna thokbiri Karang chak khibra oningena kitang char tokri ahing siam thengna tuma male aina tuma pawba wari ta hobani fonda tawsana masana nari do haide wari ga do kona sanaba yada bas mangai krene chakti thonga ba loire aina thongi ehe aidi ngaren do lamya ya thadarama bani kai fibam da leinam teng tu chal aina lokhalami haidu haudra khara haidu ame chalo nang selection jawro yaga dresya yani ai dum tawrge tonon ma thokraba kanda ningthi jana nangal ge purito phajana thangal biral dona tap masa pumbado sanba thungna banap thokbide habjikta da kharing tharak paduda wakhal tarak lila lain biso ngarang degi masanu ngaite oning lumbu sagat poina tawin hairambani januna so moidelek birage haibaso yani kaisu tawro he haidana lek 100 tawriba Gan Kartaraba Konjagado Sisina, Machinga Ikang Sena Comlek Lila Limbiso. Nada Ramali Natine, Nangisinari Nine, Kanana Hintungan Haige. Howatke Nangi Bagatu Dada, Magi Tokpa, Masaga Mugduna, Hoganaba Hanaragli Banubi, Magi Matoduda, Janudo, Sorop the Kong Loragli. Hey, Ngobra how to test you with the galak but I do go good guys. Tabuk Tingani Tabuk Suti, Yarikongasia Yari Kainu Yaraheba, Nangaraga Buka Pilege. What is young Nang? Is I getting Sagat Pagiba? On a Saki thanks Sagat Boy and Angsa. So no don't when out Nanko with Adina Kapagale Mibema. Janua Yara. Kana Marian aringai duda matang hek jana thawaso call tawruk lami janu su kharangang ninga ga leibaga thawana call tawruk paduda mapa jana raduna sat phone pai khatuna receive tawri lan janu ne maloi singkraba ngasidi kharangana ti chen hayu ma jatla rei da thawa nare ha nare haiba kayona no ila ke leramo kwaga makhata na ngang baga nang homanate phathek te kakke Ikui dana phone to hek thamke baka mikup phada sarek ta pairak ti thawbaso lekai ni naknari kai na ga tawribra nungsit ki mamang thaduna bulakli Janua imung dagi janu so thawbana ta na ma ongda jango janu na jangna ko kai na ga haibadu da lalaibi de ikai bana loire imung sakta doga kari ga hari no na khojina ga siklakli imung sida mino kharga Imung ni mino kinina mangol da thoke hairo anaba nangse ha nang loisaloko asi haiduna phaisam masa pombado kokdei ton phaw subjin na leike thawba samoina leiriba lomdu da janglak hairakli hospital jasira yani da hudi khara pharabane ngasai de masa sagat baini keke jaru hege ngarang hing phawbadi kemta hawda bani da oning da wen haihobane aiga leminari kada aduga ahing su thingna tuma male
Ahing thengna tumba palak baduda thawudu phaichup chupsinuna lairi biduda tatuk yengjarakli. Ngarang ahingdi magi chakrida tumning na basa wana khangki bidu khangning hengning singlakli. Hawjukta da nungairakdre masa nungaitiga haida kai magi matung induna ahing thengnak tumki bidugi saktamdo amuktang yengningba phawrakli nupado. Adubo paidi leite atopa wa moina hanglakli. Chakri chakraba. Chadida brush paw tawdri hai. Ahidak lerke nang kaino tawbiramo. Hoi. Chagalalamo ko ay chapora chamal herage. Wahan jina hairamde makata ba nang haude adum thoki ngahak lerga mukla kani khangi matawduna taklamle. Khalubani wakhalduna di nupai bodo horen se agera yarigera namphoda hekta uyumda pusinge haina ahing phawba magi ningaida dum handaba makai lehellaga nama themoina thoki baduda masa mathanta nungai jarakdri. Jawa thakba watpagi petpagi masaga yamna sole haisiso khangi bani. Ngarang de oninge haibaduda ngantana magi chakri tawdana tum halamlabadi ngasise banthong yobadi yabanina hojikta ninda tawrukli. Gariga do kanani thawriba kongi kaithal yongnaba kanna hekta speedun net khaini thawrukli basi hanantuna kana lakpa khotpa amta yinglamdri. Phaizubtu khajik haidoraklaga januda ingangang salamba mituna yenglaga hanglakli. Jetkraba. Sorma sang hondorakli Wai sangli matangum ngamboy ngamdaboy amukso tatuk yengdona hanglakli. Lakidra. Laki brush tawrala kuina ganarga leiba am ponte. To amo. Nathanda ngamdara. Ngamnimi yam kana nawasu natabsiba. Horena muk lakini tesila mai mitu tatoro natrade muk sawirani ko. Pante mande hairang tawdona kom tharagli tasengna solabani masado yam kan basabagi wani. Mana kalle kem tawdi hairaso ayeng bakhaina de masaga kharaga pamaga adum phadak tana uripone. Brush tawlo shilakpaduda mapanda ahana amana kawbagi makhol tai haidona janudo mangolom de thoragli. Kunjodo mamongnai haibagi pauta baduda jelak boy bazani. Mamai gadu humang kabak kasukari tawribado. Janu se hek obada nukningwa madum poglakli. Amarumdana magi mata laibak thibise moi mukpa manchagi nakta laikrade kaidagi laibak phabi oini khanbada momon sunok lagli. Mama hai imong nen hairamaga problem chenkin hei akhoi anghawbado kyam kana ngamdabano nei mawba. Mama se sida phambiyo. Hoi hawjikpudi khara phari mama ngasaido masasaga laga lai hawtawbagini. Thawbana kadai jatkraba sida lairamdrisina. Idak leba chatkibani mama hanba halaani. Nahanganu ko imawdo. Somdana ina lohong thoknaba haidana kanna khalle. Aduga mana narakpaga yaroi ko. Hoi mama ahaigi. Nangnari ngengduda thawba su khawga mayom kaino leiduna lakli. Lalai bisu brush ka tawbaduda janama khara hana bizok thoga hidak do amu bijari. Mapa macha changdana hekaisu kanana jadaba mido bom tuna nabadawni hek sangbituna leiri. Asom da su thabak do la roi masanu ngai tri haiduna nonini suti ga lokthok hali tawribado. Iri khombaso lalaibina laktabadu da de kaidabu yawu janu khan mama da hangi khanjabani. Amuk magi aran bada lamjing lake honaramba thamoi duga wakhal duga ek lang thengnari ngai hangbangam dringai naba pharanga thabak amuk lakbana dum hale. Khoingan badi handak amuk lalaibina nonini laktraga amuk lakpaduda kebagi changdumaso yamwang khalakli. Tana thana bayari dabagi mong amaga kana daw khalakli. Marak sida majagi magun masak khang balai mado majada muk hanna lohong khondong na bagi waga huduk jaruri. Laibak ta tamlamle ama maina lakjarani laibak ta tamlamje do ani khandona dum lai thokli. Lalai bidaso momo ining bagi wakhalama lairi bado mati phong kije. Lona dum lot sinduna thamkre. Haina singna kana khanghandana lona tumin na leinare madugi matang duda. Haiso haibani iri khomana premora lohong tho ase haibaduda premgi oina kana daglakli. Machana adumna sum takpaduda di leimasu pailikda premgi da oina tare. Makut chabi mama thiduna thama ni duda lohong na basen balangli. Haina lohong banu mito oire. Thaibagi haunaba magi karando mi mayam telaka anda lep kadra khalubani. Hena mi yam khalaka henjilakli tawribadu. Aidu chation gadi paibadi no pai. Sunga menga moe nangya manga soidi paibata le hairi.
Premso koyet yelibani magi numit ni haikadu kautokai machin kan menupaduga lamba tawduna ngangnari. Watime nang wati do hore la haying nama kinuma tawran chalam tai sirti huje. Hai saktati hairi se sengmani. Horen kai gamba number 1 2 tawnunga gadi sadin sina khanbadi ngamni aduga jaishen du madi no pai hai tare. Sitha ga nokli nupana tadawna. Prem di nok sunokte adum tumin lairi mong hadana. Majinu kharakan bagi wani wa hairak li duso majinu chapsilang hairak li bani mayam okradi phajaroi khan. Borsena badoina thoibage phagida janan ga thindaba makai noktuna leiri. Leimana tawri ma ongduda magi kadagi perpap ka thaglakduna thoibada onsinduna jairakli. Hey, thaiba mapanga awara pa seng ulang he aduda naya rei ba khaido puthoktan higat leirno. Adoni masi janan thinmaga sei amta yadri isumsiga. Prem gi waduda thoiba susat kamlakli. Ibo lohong ba chatlamdai duda mi khananinga kaduko. Hai law hai bani ni langbo. Makhui kadu khatuna kawrak ni leimado. Thoibana so thabak thawa sidan baduda puthokina bakanna honari. As masya don ma khonsida boring ba sei ragam laiba sida dum lege moyangang khaina mai dum ne awara pa do yingzasani ba. Hai nangina haying hong sila law tholo ko law yam thona. Handakti makhudang do da yanduna paikre leimana. Thoiba sakana satok na ba hotna jari. Thawak tawba yamna tallabane manga siri. Tasengna prem na sele jari ba mayam do oraga magi numit yaw haneng bana khang balak pangam drabani. As imasya ay wari me. Thaiba law ko wayam ngangno. Dabong da makok mamay ngahawrabani. Angang na gai jakraba angang ga lehuk dai ne. Lalay biga lehuri nangam da thoro la. Law ko ibunga la thokras law imaga. Namdan hek soro lagtana jingthoki leimana thoiwado. Thaiba so pai da leita mama seda tatuk ka yengladuna matung inaki. Jawwa so borna ke bado kai awada pa lei ke haiduna yengba changlakli. Dada awada pa leitre ko. Leitre. Leire dai biro ko dada. Adodi ai mapanang da thoga yengsiloki ge. Hoi. Haifetang thoom dai duda jawwa do prem de yengnu bani. Amuk ta ke thok ta bage nong phado janan ga thinna na tawramba duda phasabagi ngang khaiga leitre tawribado. Icha sidi ngasidi phachaida ngan ke di khangbu khangde ne yamna phajakreda. Jawbagi waduda prem do nokfet ka tawrakli borsena badu so nokfet tawre. Ngayak leptuna yinglamnaga masama panda thabak yami haiduna adum hobe chen thokre. Ngayak leiraga bor jatra so haure. Jatra loyerduna mayam to mahi kainagi mayum da chatnakre. Iri khomagala leimbigana yumge awat apa kai mayam ama yingsinduna lei haure. Somdana muktoiba thoibado senabada awaba bani oiribase. Kaina mamanabi khodingi michi khatuna irang kana tawri no pado. Mada yengnabada kumhai ama oirari. Somda so muktoiba kunjona lai ma hek yawi. Ama khagyaw jaba macha no pagi mamawdo laknaba hotnabada ikai kiga khangkije mapai bungodo. Nungtige chatana makura chawbada kana wanum sali. Handakti makura dumaso piroi galoi kiba kuibaga luhong lase haiduna yanari. Numit thaban phawba lepna ba loisilak-labani. Lalai binadi phanakkanna khwaingan bane school chatri phawbadi sena jagena khanjabani. Adubu kunjona lakman baduda lohongla se haina yakri maso. Thawbana mabu sena jaba kunjona mabu mamo oiningba madu mayam do amuk tokthokraga mana lohong haudrabadi angangdugi mamasi mana oyu haiduna nongma natraga nongmadi hairakani haibase khanglabani lalai bedo. Ingit irang khangbinu pini kaigi su khangloi. Yumda da du kuina lerakbini yumdugi sorpung pham mama tikjana khanglabini. Amagiso loina khantaraba matungda longla se haiduna phirip leplabani. Magi aroiba khongthangni khalabani. Adubu pharagani magi su phanaba aduga magi khanbiriba chakri kanba chakri jawdugi so thamai kaidana bani salibado. Lohongga dawba thani mukta ngairabani. Lohong lamtai oibaga thabak du kaya thoina chatri handakti suti yamna lawrabani. Magi masagi wibani na thabak ni hena maru oiraktre. Phanamana angangdugi khali angangdu nungse hairabaso angangdu de lamlan bani. Lamlan bi amagi machani masoni magi mari amata lainade subnatagi magi seltan phamgi lambi thirakpada magi khara saphanaba khallubani. Si mayam samung toklaga mangonda mamani haina khanjaduna
mama haina kawrakleba angangdugi khalaga minungsi maphaungduna maga lapthoknanaba honagadawribani sumaga naksinduna leirabati lapthoknaba ngamdabana hena asoiba mayam ama laklani khanduna pumnamaksigi khalanga mana waripto lawkhibani achikpa mapham aingma mapham-duda pakhang leisa anido awanungai wari sangi khana lakbra gyan tana nangthijana khamrangnana ningthina thariba chair-duda phamduna leiri handakti namdana hongdorene tawbagi waduda kai khallurabano lalaibido amuktang tiktikana thoraktuna hairakli nangilaina kankre thawai tana noklibido gi matawdo ngaihak nokfe tawni yengli thawbado yam khoida jaruri magi mawong mataw khonok janok wangang sangangda phajaba magon ama mi sumhatpa ngamba mataw ama yauri henmali nupi magi matawduna nupa magi thamoido pumsum hek sumduna phukduna pubikre ohenbani no jamagi mataw mayamduna maphamda chakri jawso hanjin hanjin ngausinaba mana pamdaba ikai khangdaba anam yamna kanba ama oisano na uhanbani nokpa hantharakpada lalaibida thawbana tatuk tatuk yenglakli yenglamliba nupa magi mit yengduda karino khan bisumgado khajik engkhatona hanglakli koidawrage khamlakte yengli matawdo phajana yengli mamit pena yengjagi khanna yengli mit mangmaktada leiraba saktamdubo pena yengjaba phanghaudradi maso khwainagi pangba min haina kini khan mamit pena yengli midin du sumnu tharakli tawrap yenglambadagi mamit pena yenglakliba mit yengduda nupi madi ikaiba ma yausalakli makut yedu khajika thangalakladuna tawbagi thabak mapaduda thangjinlaklaga macingadu tumthoktuna hairakli os nang aduma yengbadu tawnuba thawbaso mathabak mapaduda lakliba makotdo sat makut yetuna khotlei thuna pharaduna masanoina makutto paisilaga thabak mapada thangjinduna tapna hairakli nangse mo hairiene ikaiba khara phagadana khanna nungsina phuruge khanma makutto oina phazilanga mihol mapaduda thamkibadudadi hogatuna jeningba madum yausalakli ho da thawbagi nupitu nang haido tarira tadira khangde nupa maso magi haifam thokwa wando oina nokfe tawba maithongduga loinana makhatana hairakli sasar hongdoba aduga olakpa chahida certificate ama pahalaba adudai khara leranga certificate ani sohalaba certificate kainaga tawrukpadudadi ikairambadu khara phakraga ingangakna mideng amana mahot sinduna ipang pangkhai hanglakli nupido kaino certificate haide handri nupado nupa magi nokfe tawba maithongdu handri hawjik so dum maithongduda leiting oihelle hawjik phawa maithongdudagi tamhaningju mani matawduna minongtuna magi thamai penjabado oningliba male nupado nangna khangoi yam angang oirina is khajik kanok maithongdu maka khajik lamlakle ikaibadu khara mang khramale ngakpagi matawdu maso hankraiba khangi hawjik leiribasina haraubagi maka lambagi mamiduni taribado yam thona bor ininga eda as yam khatnuba makut kadu tanja yenglaga phatsato kinopido kaige thawbo sandakti pharudre satokriba mukhodo amuk hana yengludre adugi mahot magi thawaiduna magi wahangdugi bokomdu kari oina pirakpa ngaiduna leiri lalai bisho kokhumdu pinaba sim sarakpada miludu khara khojen ira thangna hairakli imama ipam leidanam arei leita tathok tasin dongnani sunate khajiklo senkraba male nupi magi wahaido sakpham gasat change tower dona hairakliba sonthaba khonjal duda nupa mana ngaklo oiduna thembirakli yes kashu khalunugo indum jahoisu leisidi adoisu aisu yawbigeda adugiba mamto khanbaga lagdoini ichongibo kedaw yawroidono jugodek jade hoiba phagini na karai deino lohongdawa bormana mamto khanba yawni kaina ga hairakpaduda maksilamba maithongado loina makalam thorakli nawhongna na moksunok lagli nupido thawbada nungsina yengdona magi themjidum haidona nungning halle thamoi pen khainok lagli oiningkibani kappanokpa pumna makso magi maphamda kokhaningkibani awanungai kaya sumaphamda ngasiri mapung phare khalabra hongnaruba naida thamoi animakdo makalamle mamto khanbado ngata lawka laktoini chakawgi ngaga simusu yawdoini os
ꯄꯤꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯟꯖꯜꯂꯛꯏ ꯑꯋꯟ ꯄꯣꯠꯀꯗꯧ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯣꯍꯣ ꯅꯋꯥ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯞꯀ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅꯗꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯣꯏꯕ ꯏꯁ ꯈꯪꯉꯒ ꯅꯪꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯀꯩꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯀꯟꯅꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯀꯩ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩ ꯈꯨꯅꯣꯛꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯩ ꯀꯪꯍꯦ ꯀꯪꯈꯩ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯏ ꯅꯪ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩꯌꯣꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯟꯅꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯈꯨꯝꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯑꯣꯍꯣ 90 ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟꯒꯗꯨ ꯈꯠꯆꯤꯛ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯒ ꯄꯩꯊꯣꯛ ꯄꯩꯁꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯑꯣꯏꯅꯔꯞꯀ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯛꯅꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯨꯝ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥꯏ ꯅꯁꯨꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ 90 ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯩ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯦꯛꯇꯤ ꯀꯅꯧ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯄꯣꯞ ꯁꯨꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯩꯃ ꯐꯨꯔꯤꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯥꯜꯂꯤꯔꯣ ꯅꯪꯗꯨꯕ ꯑꯁ ꯗꯥ ꯊꯧꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯩꯃ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅꯒ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯊꯤꯡꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯁꯠꯀ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯕꯦꯒꯀꯗꯣ ꯁꯨꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ